Dikgaetšedi tša ka batswadi ba belegi bo mmagongwana ba go bopula ngwana ka thari ya kgokong. O boletše mogologolo a re le ge o ka e gapa le namane mohlana yona o tseba ke beng ba kgomo. Ga o ikhwetša o dutše le monna wo e le gore go ga se papago ngwana wo ka madi empa o go ratile a ba go tšea le ngwana a molota lapeng la gabo. Go bohlokwa gore pele o itšwa ka gae o hlabipudi o laelele ba geno gore ngwana kwa ga hlapi o khupereng gomme lehono o tšea ke ba gagolo fela leraga e reng ge le monyaka le monyakeleng ka mo lotile ke ba ga mokete. Bontši bja lena le tšwa le bana ka ge le selabela ba laelela moela e le gore bo papa bona maphelong a bona go sepela ga se ka moka ba e le goreng ebile taba tša bošimanyana. Bangwe ba rakile ke batho ba gabo lena ka meleko, mola bangwe ba rakile ke dihlare tša ka ga gabo bona tša meleko ya gore o ka senya le ngwana mokete o a hlaka goba ka ga gabo ba seleka. Bjalo o hwetše e le gore ga bjalo ka gare ga lenyalo ngwana ga a sa bereka gabotse ka mola sekolong, ngwana o phela le bodutwana, ngwana o phela hlaka-hlakana, ngwana o ba le ka gare ga mathata a itšeng o fetogile ka lebaka la gore o a bakiwa. Ba ka ga geno bokoko le boragolo ba re o išitše kae ngwana nna re sa tsebe gore o kae. Ba ga bo papa le bona ba monyaka ka baka la gore papa ga a mo tlogela a rata o rakile ke meleko. Jwale kgaetšedi ka mogolo pelopedi pelo tlala le loga lehuto la pelo ke boloi bolela le stepfather sa ngwana le tšea ngwana le boele gae ga magolo ga koko ga mmele ga mma le fitlhele ba laelele le ba botse gore ngwana madi ke ya ga mokete empa tšatši la lehono o lotile ke ba ga moketekete se mo agele molala hlabiša ngwana phefo tlhokwa di molalele.